Mntakwethu, nguElizabethe naye ekhwaza ngelithi inene wenjenje uThixo ukuzalisekisa isicelo sam, wakususa konke ukungcikiveka kwam phakathi kwabantu. Mphulaphuli, uThixo uyasizalisekisa isicelo. Ungayeki ukubeka isicelo sakho phambi koThixo. EwuHana ebelili izolo esithi uThixo undilibele, ngoba isicelo esibalulekileyo siphumela phakathi kweentsunguzi ezimnyama, ukugxekwa, ukuhlekwa, ukunyeliswa. Kodwa ezo zinyeliso, okokugxekwa nokuhlekwa, kungakususi kwisicelo sakho. Ewe kwethu, wagxekwa uHana, kwathiwa kuye inene nangoku unxilile emveni.